E meta di e organisashon aki ta pa traha na bienestar di personanan ku un limitashon mental. Asina e grupo aki a perfilá den su 23 aña di eksistensia, kumpliendo ku e aserkamentu di integrashon di personanan ku limitashon mental den komunidat. Ta trata aki di e Asosiashon di Mayor i Famia di Personanan ku Limitashon Mental Sonrisa. E organisashon ta traha riba área spesífiko, pa menshoná entre otro e área di servisio i derecho di e personanan ku limitashon. Tambe tin atenshon pa edukashon di e muchanan ku limitashon. Awe Aishel ta kombersá ku un di e miembronan di Sonrisa ku ta den studio serka nos awe pa splika di un kampaña nobo. Aishel, adelante! Danki Ronny. Bon nochi Keila, kon a bai? Bon nochi, danki. Promé ku tur kos, Sonrisa no ta un fundashon, un organisashon deskonosí ya ku diferente bes nos por mira ku nan ta hopi aktivo den nos komunidat i esaki tambe den e área sosial. Kiko tur boso ta hasi den e área aki? Bon nochi televidente, bon nochi Aishel. Lokual ta inserá den área sosial, Sonrisa ta organisá diferente aktividatnan pa nos muchanan ku limitashon. Esta tur djabièrnè nan tin nan aktividatnan, awe mes nan tin nan wega di mesa i un happy birthday ku nan ta selebrando. Tambe nan ta plania plannan vakashonal pa e muchanan. Tambe nos tin diferente aktividatnan, tin ora nos ta bai bowling, e ta varia den diferente manera. December ku bo tin bo Christmas dinner. Bo tin Sinterklaas tambe ku ta wòrdu selebrá ku tur e muchanan pasobra nan ta meskos ku tur hende. Ya ku bo ta menshoná ku nan ta meskos ku tur hende, den e parti di trabou esaki tambe mester ta práktikamente mesun kos, nan no mester sinti e diferensia. Kiko boso ta hasi pa ku esaki? Korekto. Pa ku esaki Sonrisa a kaba di establesé un Stichting Trampolin ku eigentlik ta un semi kafetaria i tambe kaminda muchanan ki ta hasi obra di man, pero e E sentral, e focus sentral ta eigenlijk pa e cushina cu tin cu habri, cu e muchanan mes lo prepara tur cos den e cafe akinanan pa cu e personanan cu por bin come enjoy nan lunch kinanan. Esaki ta na e centro cu ta na. Na Centro Sonrisa na Pavia 19 BB. Mi ta kere pa cu esaki boso mester algun fondo y mi ta sospecha cu e campaña ta pa esaki. Si, si, claro cu si. Ya, pues mi ta, pa mi bisa honestamente pa Sonrisa sigui. Existi pa nos muchanan cu limitacion, nos a bin cu un campaña cu ta yama Partner Sostenedor, cu ta eigenlijk nos ta bay tin diferente hende den nos comunidad cu ta bay cana rond y wak ken lo kier contribui na nos instancia pa asina nos por keda funda y keda core pa Sonrisa por keda haci actividadnan pa e muchanan special. Y e ta varia tambe den pakete pasobra bo tin cu ta cuminsa na shen pero sea un famia di cuater hende cu duna 25 ta sera cuater, sera shen florin. Of bo tin kompanianan grandi ku por kontribuí ku un tiki mas ku esaki? Esnan ku kier kontribuí na unda nan por tuma kontakto ku boso of kon nan por yega mas serka di Sonrisa? Ta esaki nan por hasiel via nos website i tambe via nos number di kontakto. Anto bra ya esei nan por hasi i bin bishitá Sonrisa tambe pa wak kiko asina por hasi. Bo tin e number di kontakto bij de hand ku nos por menshon'el? Bij de hand. Nos keda pendiente pa esaki, nos ta duna esaki un djis. Pero aparte di esaki, miembronan di Sonrisa, ken tur ta forma parti di Sonrisa? Miembronan, si nos bisa miembronan di Sonrisa, ku Sonrisa ta traha p'e, ta tur muchanan ku limitashon. Dus nos tin muchanan di duna man, di man na obra, ku tur di nan ta bini. I nos tin tambe e Traimerdia Sonrisa, ku aktualmente na Aruba, Traimerdia Sonrisa ta úniko traimerdia ku ta pa muchanan ku limitashon. Pasobra nos a haña sa ku hopi di. Traimerdia no no tin atencion special pa e muchanan aki, no ta worde tuma, dus Sonrisa a bin ke iniciativo a bin ke esaki. Pues mi ta kere televidente esaki no ta keda bo niun otro duda ku pa aporta na e bon kousa aki yuda Fundashon Sonrisa pa asina nan por logra nan meta. E number di telefon i e bankrekening tambe lo ki nos lo duna esaki un djis. Pues nos ta pasa asina tambe pa Ronnie, Ronnie lo duna e informashon aki. No ta asina Ronnie? Si, korekto Aishel. Pa tuma kontakto ku Sonrisa bo por yama na number di telefon 583-6297 òf bo por manda un faks na 583-6295 i e email ta sonrisavereniging at hotmail dot com.